Rostomili, posłuchajcie dziś o coś o galotach. Kiejsi hańdowni eny chłopi a syncy nosili na życi galoty. Baby miały na sobie spodki a suknie. Nie mogło być inakszy. Takowne były czasy. Po galotach lza było poznać, kto je chłop, a po spodku, a po sukni, kto je babą. Teraz jednako z tym już rostomańcie było. Bo a i chłopi się oblykają bez spodki, bo wiecie, świat się zmienio, a po niekierym ludziom się w głowie wszystko obraca na ręby. Jak się podziwiamy spadki oto z 50 roków temu, to galaty oblykali gor chłopi, a baby też, ale iny do roboty, bai do odbywania, lebo do kidania gnoja. W żywobyciu każdego chłopa galaty były dycki. Najprzód to były galatki, jak oto chłopcowi było 3-4 roki, a potem nie skorzy. Już były galoty i one były już... Chłop ich miał na życie aż do trówy. Każdy chłop miał dycki rostomańte galoty. Na każdo miał ich porę. Na muzykę, do kościoła, a na wesieli zaś miał inksze. No, a najwięcej miał tych na każdo, co w nich drepsił po chałupie, odbywał, robił coś w szopce, we stodole, lebo na placu. A i 4 pory miał wrażone od Maryje, a ty, co w nich chodził, wieszał bai na rechli, albo kańsik na stołku. Jak eny galoty były zamazane, to gaździno się już na nich nie poradziła dziwać, a chnet były na rąpli. Choć gazda, jako każdy chłop, by w nich drepsił jeszcze a i pół roku. Galoty na każdo nie miały na dziedzinie lachko, bo roz były zmazane od gnoja, inkszy roz od ziemię, ale na to były, tuż darmo. Jak się potargały, to się ich zaficowało. Jak były już fest zmazane, to chłop ich oblykał na najgorszą robotę. A kiej bai było fest zima, to ty gorsze galaty się oblykało na te lepsze, bo kiejsi się więcej chodziło, a robiło na mrozie, kole chałupy. Inaksze było z galatami, co chłop oblykał do kościoła. Ty se leżały od Maryi, a czekały na niedzielę, co by uwidzieć kapkę świata. Ale eny kapyneczkę, bo oto chłop szał w nich pożykać, a potem wiele razy do gospody, co by wartko wypić piwo, tuż nic moc. Co inkszego galoty, co ich chłop oblykał, jak szał na muzykę. Ty też leżały, lebo wisiały na wieszoku w Olmaryi, ale chodzi gazda oblyk roz za czas, to za to się dyski wyskokały tak, że potem miały dość a i na miesiąc. Jeszcze były ty galoty, co pospołu z kabotem a z westą wisiały na jednym wieszoku. Ty 3 wieca, to był ancuk. Te galoty widziały najmniej świata, bo eny roz za jakiś rok, a wiedziały, że na koniec se isto legną z chłopem w trówle. Z galatami było czasem a i kupa srandy, podobnie jako z gaciami. Bo wiecie, gor starzicy nosili po chałupie takowne galaty, co już były zasmerdziane, zmazane a potargane. Chowali ich przed stareczką, a oni ich nie poradzili nosić. Bo starziczek się boi, że jak ty galaty, co już mają ze 30 roków, stareczka nundą, to ich na ozajst wyciepią. W tych galotach starzyk wiele razy się puścili ku dziedzinie, tuż było z tego śmiechu a ostudy. Kupa razy się stało, że gazda stłusnął, a furt oblykał na muzykę te same galaty. Te same galaty, co ich miał dobre parę roków temu. Po tym jak tańcował, to się mu potargały na życi, a trzeba było wartko drepsić ku chałupie, bo pół dziedziny się śmiało ku zejścianiu. Jednako kieby nie galoty, to by nie było kupa wiecy zrobionych kole chałupy, a na gospodarce. Tuż każde galoty, co ich chłop miał na życi, były worce złota. Ty zamazane, co smerdziały, ty, co ich oblykał do kościoła, a i ty, co w nich drepsił na muzykę. Wiecie, Rostomili, robota, balandrowanie, a żykani na cieszyńskiej ziemi były dycki, ene trzeba ich było powieszać jako galoty. Jedne na rechli, inksze na wieszoku, a jeszcze inksze pięknie schowane w szuflodzie. Na wszystko musiał być czas.